Cic gornel gynnar i'r Seintiau Newydd a'r rediad gwael o ran y canlyniadau yn colli 4 yn olynol. Beth Lewis yn lledu ddi. Syth lawr y canol, a mae mewn y gol, dros ben y gol geidwad. Margo fans, Chapman sy'n dathlu yn y funud gynta. Y Seintiau Newydd ar y blaen. Caitlin Chapman sy'n di taro. Fydd fans ddim yn hapus o gwbl. Mae just, credu bod ni jyst yn cael ei dal o dan y bêl. Bach gormod o'n relaxer yn ceisio casglu. Oedd lot o cyrffar yn gallu bod dwy o chwaraewyr ar y posib bellach hefyd. Oedd Marcio Aberystwyth nyn lle i weld. Dechreu'r perffaith i'r Seintiau yn amlwg a dechreu'r gweithio i Aberystwyth. Dygyn, mae'n un dda, mae'r arbediad yn well. Wel, y peniad gan Schofield. Ond Mackenzie Hayden-Jones yn ôl yn y gol ac yn cadw'r Seintiau ar y blaen. Arbediad campus. Schofield yn meddwl bod wedi unioni'r sgôr. Gan nhw gyfle arall eto, methu clyrio. O, mae'n fler, ble mae hon yn glanio gwedwch. Aberystwyth, cadw pethau i fynd. Maen nhw'n bygwth. Schofield dal i mewn yno. O, cyfle arall, a nawr mae'n gol. Y capten sydd wedi taro. Amy Jenkins, Aberystwyth wedi deffro. Ac mae Aberystwyth yn dathlu. Jenkins yn yr tîm cartre yn gyfartal. Wel, mae hwnna peniad campus chwarae teg, ond y rediad sy'n neud e. Chwarae teg i Dygyn, o'n i'n meddwl oedd hi'n mynd i croesi'r bêl yn syth, ond nath hi just tynnu'r bêl yn ôl. Pel dda mewn i'r canol, a tro yma, Mackenzie Hayden-Jones yn ôl wneud arbediad. Gwych hanner munud cyn oedd dim byd oedd hi'n gallu neud am hwnna. Beth Lewis. I'r Seintiau Newydd, problemau, postyn pella. Fi darodd i'r postyn. Mae'n agos. Mwys yn gosod i am y gol, maen nhw'n gwybod, os ydyn nhw'n agos i'r gol, maen nhw'n fod yn nerfus. Ond i gweld y rhediad gan y capten. Beth Lewis, croeso ddim yn wael chwaith. Chapman, yn mentro, tar o'r bar. Gol ceidwad, ddim yn sicr. Aberystwyth ddim yn clyrio, ble mae'n glanio. Pinball, fi'n credu, chi'n galw hwnna. Fi falch fi ddim yn un o'r reolwyr, achos bys y pwysydd gwaith fi dros y lle. Ond nawr, ail gwaith na, mewn 5 munud. Cyfle. I Aberystwyth, a mae'n gol i Aberystwyth. Syth mewn nawr, maen nhw'n dathlu. Dygyn sy'n ei sgorio. Nif Dygyn yn rhoi Aberystwyth ar y blaen. O pa mor bwysig fydd y gol yna. Mae Aberystwyth ar y blaen ac ar y ffordd i'r 4 ucha. Gol o cic-rydd campus. Fi wastad yn dweud o'n unrhyw sy'n cymryd cic-rydd o'r safle yna, jyst roi ar y targed, achos unrhyw rediad ar draws, unrhyw jyst cyffyrddiad bach, golgeidwad methu gweld, a ti byth yn gwybod. Imogen Schofield, hi sydd ar cyffyrddiad yn hynny'n achosi problemau. Y cyffyrddiad gan Schofield yn glanio i Lewis, a taran o ergyd gan Leah Lewis yn yr Seintiau yn gyfartal. Maen nhw wedi ymateb yn syth, tipyn o gêm, 2 gol yr 1. Techneg campus. I cadw'r bil lawr, pa ti redig ymlaen i'r bil yna, chwarae teg mae yna'n techneg arbennig o dda. Dygyn, mae gol! Mae heibio pawb! Ond mae yna lot o gwestiynu, ond mae Aberystwyth yn dathlu. Rebecca Mathias gath y cyffyrddiad. Mae chwaraewyr ar lawr fan hyn. Si edrych ar Mathias, mae llygad ar y bil ar pob adeg. Eto, beirniadaeth i'r golgeidwad. Os ti dod fan hwnna, ti dod o'r ffordd o jyst clirio pawb allan, ond y ddwy yn rhoi cyrff ar y llinell. Melanie Barlow sydd dros y bil. Dych chi weld sut mae hi'n gallu taro nhw. Mae wedi taro'r wal, geith i ail gyfle. Trydydd cyfle hyd yn oed. Dyfal donc. Dal yn fler, Seintiau Newydd, cyfle. Reit ar y diwedd, mae yn y gol. Mae'n gyfartal. Eiliadau sy'n unig yn weddill fan hyn. Wel, am eiliad. Mae hwnna'n cynnau'r gêm. Barlow sydd wedi sgorio, dwi'n credu, yn ei gêm gynta. Gath i sawl cyfle. Mae wedi cael y gol. A'r dyfarnwr yn dod â'r cyfan i'r ben. Ar taith i'r Seintiau Newydd. Mae Aberystwyth yn dathlu. Maen nhw yn y 4 ucha. Oedd angen pwynt. Maen nhw wedi cael pwynt. Gêm wallgo, dwi'n credu. Na'r disgrifiad gorau. A fi'n credu bod ni wedi sefyll lan yn dangos bod ni gallu mynd toe-to-toe fel maen nhw'n gweud, a ni wedi sefyll lan a fi mor prowd o'r merched ifanc. A'r merched, mae Bex wedi sgorio, wedi cael dolyr yn sgorio'r gol na, a mae hi'n tough nut, ni'n galw hi'r tuffi yn yr marfes, ond mor hapus, Bach yn emosiynol, ond
Crandwch, fi'n enjoyo'r game in. You're now in the top four. You're going to be playing against Swansea, Cardiff, Wrexham. Just how excited are you for the second half of the season? So excited, and especially for these youngsters, because they're only going to get better and better and better. So you will hear a lot more from them, and I'm just so happy that they get a chance to show what they can do. In the end, TNS just didn't quite have enough in the tank to get it over the line. Yeah, unbelievable game. I mean, it's hard to be upset and angry when you watch a game like that. Obviously, it was disappointing. We just gave ourselves a little bit too much to do, but to see the way they fought right until the end just sums the group up really. Adran, y tymor madlen, faint ti'n disgwyl mlaen? Fi'n bach yn ofn am Cardiff City yn y Just eisiau ti fod ofan? Ond na, fi'n excited iawn. Fi'n meddwl bod cyfleon nawr i ni fynd allan i profi'n hunan yn ebyn y tîm gower. So we knew it was going to be a tough game coming here with our record here as well. So yeah, when they kept coming back and we just thinking we got it, and then but yeah, we knew it was going to be a tough game, and it's disappointing that we couldn't get that extra goal and we left it too late.